Keimah pakhat te rum hi khau khih phun khin maw rum si hnga maw? Laimi nih kan ti tawnmi cu mi pakhat khat kha an hung rum an hung ṭhangcho tikah a tuahmi rian hi tiang i rum awk le ṭhanchonak zong cu si lo nain Pathian nih a rak khaukhih ve rengreng ti bantuk hna khi kan ti tawn i rum hi khaukhih phun cun ma rak khaukhih cu si ve ko hnga. Si Pathian caah hin Pathian hi a sining na fian deuh paoh kan fian deuh paohpaoh ah hin Pathian khuakhan chungnak khaukhih hi a fiang chin lengmang. Mah cun amah belte Pathian kan fian huaha lo lio ah hin cun kanmah tein kan ṭang i kan hmuh. Keimah nih pei kai zuam i ka khen cu ti bantuk kha a tampi a si nain who God is, Pathian hi zeidah a si, mi zeidah a si ti Pathian sining na hngalh deuh kan hngalh deuhdeuh ahcun e Pathian hi zeizong vialte pei a rak si sin dih ko ti kha vun fian chin si. Mah ca cun vun chim ka duhmi cu hi khuasak tintuknak le zei kan va si te lai le zei kan va si te lai vialte zong hi accident in ruah lo pin a cangmi thil pakhat hmanh an um lo. I tuzaan i kanmah hna rual hei ti Pathian bia kan va i ceih zong hi God's plan, Pathian timhmi a zei kanmah rual nih cun a zei cu dah va si fam si nan ti amah Pathian si makhat vialte kha amah nih a vel le a rak hngalh chung nakin a plan chung i a tling tawnmi hna hi an si ti kha vun chim ka duhmi si. Hi cucaah cun zeizong vialte thil a cangmi hi God's plan lawng te an si ti hi na sinah chim ka duhmi si. A mak kho tuk. Pakhat Pathian nih hlawhtling ding an timhtuah zei luklak lo ah khan na liam thluahmah ko lai. Pathian hna tlak lo ahcun zei luklak lo ah khan nan i zuk nan i zuk lai ma cun amah ning peng ah khan si ko lai. Pathian bak kha rak si. Ti Pathian nih program a sui cia di i program Pathian plan tangah a cawlcangmi a thudirmi kan si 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 ahcun misifak hna zong cu thiamthiam Pathian nih program suimi thiamthiam si i harnak a tong cuahmah mi hna Paletwa hartong bawmhnak cian kan khawh lengmang mi kan va bawmh mi Pathian plan a dohkalhtu kan si sual hnga maw? Ah, maka kha thlanglei Laitlang i tahchunhnak ah thlanglei Laitlang kan hei ti ko i atu daw thlanglei Laitlang an har ko cu kha hlan kha kanmah chaklei Laitlang zong kan har ko kanmah zong kha rak har peng mi kha kan rak si ko sinain a har peng mi kha a har mi kha an har zungzal lo atu thlanglei Laitlang kha chaklei Laitlang mi nih an hei bawmh hna hi te ko selaw hei bawmhmi hna kha makha bawmtu na si zong ka God's plan cu sa fam cu makha na hei bawmhmi hna kha Pathian kut cu sa fam i makha na hei bawmhnak nak khan a donghnak ki thlanglei Laitlang kha atu har an tonnak khan Pathian biathli maw zei har ton dih hin zeidik a cang te lai i anmah hna zong ka Pathian dawtnak hngalhnak zong a hung can lai ma khan Pathian nih khan a cawisan ṭhan te hna lai kan a si mi nauta mi miniam mi bawmh a hau mi miphun le chungkhar hi an niam zungzal hrimhrim lo na hngal ko cu tan nihin Hakha khua chung i a kan tlangtlatu pawl mio mi mio pha kan timi hna hi nikum kum hmasa kan hnulei ah khuate i ummi lawng te an si. Ni ni Hakha khua chung i kan rinhchanhmi kan mifim kan upa pawl hi uthawng te hlan kan ngakchiat lio i kan rak ṭihzahmi hna kha an tlau dih cang. Ma cu lengmang cu si ma cun kan vei an nih nih zong kha an tlau ve te lai i nihin i sawng i kan senh lomi hna pawl fale kha an lian lai lai cucun sumhmui chan caan ram san caan ti phungthluk kan ngeih bantuk khan niamsan hi ai thleng thluahmah mi lamthluan ah kaa hlangmi kan si a hleh ciah cio khi si ti kha chim ka duhmi si. A harmi zong Pathian plan cun cun bawmtu ding pa i a rak dirmi zong kha Pathian nih bawm ding ah a rak khaukhih ve mi ṭhiamṭhiam. Pathian plan cun maka kha na bawmhmi pa zong kha a caan a phak te cun bawmtu ah ai cang ṭhan ve te le kha zong ka Pathian plan Nihin i Laimi ram thumnak ah kan va phak tikah kannih cu hmanh a rak thei lo si. Sinain ramdang an va kal tikah ma cucu Mirang kan timi hna sinah khan Laimi pawl hna nih thawngṭha an va chim cu. bia hruk hmanh a thiam lomi hna nih khan thawngṭhan va chimh hna cu ma cu cu thil um tu ning cu thil hi ai thleng peng hin hal awk ah khin ka ruat ti lo i lunglawmhnak tu kha ka chim peng i amah nih a ka tinhpiakmi ka ken khawh ti a ruahmi ka congh khawh a kilven khawh lai a ka timi thil tu kha ka nun ah khunh a pioh i a ka conghter lai a ka tlangtlakter lai ti hi nihin kei Pathian kai hngat ning a si. Pathian hi ka biak, Pathian ka lawmh, Pathian ka thangthat cucu ka thlacamnak i a tam cem mi si. Rumnak hal cu ka ti lai mi cu ah na pem deuh lo nan ka ti lai nain kan ti ve lai mi hna cu Pathian hi pei a sining nan rak hngalh lo hi tiah kan ti ve ko hna lai. I Pathian hi na hngalh deuhdeuh, nai deuh i nan i komh deuhdeuh a si cun thil hi rak hal ding rak si lo. Kai lawm tuk rak ti ding peng tu khi si. Hal a hau mi cu mi ban lo, thil a thei lo mi khi pei hal rak si cu. Pathian sining khi zei kan ti lai ka pemh tuk ti kha cu a ṭha lo nain Pathian sining hi fian deuh deuh ahcun thil hal tuk te hna hi i dawt lo pei si cu nan i dawt deuh deuh nan i neih deuh cun thil hi na hal le Bawipa ka pa kai lawm tuk ka ca ṭha mi na hngalh dih tiah na ti lai i lunglawmhnak kha caan na hmang ko lai ti kha a tawite vun chim ka duhmi si. Efesa cakuat chungah kan rel bantukin Pathian cu kan hal khawh leng le kan hngalh khawh leng tiangin a kan petu Pathian a si tiah Paul nih fiang riu ten a kan chimh i hal hal awk hi kan hngalhmi nakin kan hngalh lomi hal awk zong kan hngalh lomi thluachuah pek hi kan Pathian hi a thiam tuk a thiam tuk i Muan cun kan zohkhenh khawh hnga lo dingmi zeitik hmanh kan pe lai lo. Mah cun kan tei lo dingmi zong kan pe lai lo. Kan hal len zong ah kan hmu hlei fawn lai lo Pathian cu. Kanmah nih khan vai kan tuaktan khawhmi le Pathian nih a thiam tuk i cucaah cun hal hi a hau bak lo i kan fanu le kan fapa le hna ngakchia tete pawl khi kan an kan hal lo pi khin an sining vialte kan hngalh dih kanmah hmanh nih hin kan hngalh dih e rawl ṭam ti kan hngalh ti hal kan hngalh herh kan hngalh ma cu kan nu le kan pa nu le pa nih cun ma cu kan tuah piak kan Pathian cu kanmah nih kan fa le kan hngalhnak nak hin a let rel cawk lo a hngalh dih ma cu anih cu kan nih cu tuah khawh lomi kan ngei fale caah anih cu tuah khawh lomi a ngei fawn lo i kan tawk tein Pathian nih a kan pek le cun rumnak hi hal a hau hrimhrim lo i i a chim kan chim hmasa bantuk khan Bawipa thluachuah a si. Pathian nih a rem a timi kha a pek ko hna lai. A pek hna tik zongah khan sullam ngei tein a pek hna lai, titmi ngei tein a pek hna lai, a rumter hna lai. Tahchunhnak ah mi santlai lo te a rumter a si ahcun dawtnak ah minung tampi daw kho ding ah maw a chiah lai. Asilole tahchunhnak ah rum hi sullam a ngeih theng lo hi tah ti theihnak ding ca zongah maw tahchunhnak zongah a hman ko lai. Mi cawnpiaknak ding caah khan cucaah cun zeizong vialte hi a ṭha dih lawng te zong in Bawipa nih a tuah theng lo i a ṭhat lonak lei zong khin a kalter fawn ko. Sifah zong hi a chia zungzal lo, a ṭhatnak ze a rak um ve ko. Atu hoi na kei ka ka lawm ngaimi cu kan ngakchiat lio i ṭhengiah te hna kan rak ei sasai bal lo, a liah te an liahter. Cun kum khat chung a vei khat te lawng cawhnuk bu kan hmuh. Hei ti bantuk a rak simi kha atu ka van ruah tikah tu hi tuitu ka ngei lo, sichu ka ngei lo. Mah cu tikah cun kha bantuk ka ngeih lomi hna ka ngakchiat lio ah thlum al ka rak ei khawh lomi kha a rak ṭha tuk hi ti na pei ka ruah cu kei mi ka ngakchiat lio i sifak hna kan rak ummi hi Bawipa tinhmi hna rak si a ṭha ko lai ti pei ka rak ruah i kaa lawmh tuk i phunphun hi khua ka ruah tawn cu. Cucaah cun thil vialte hi zeizong kan tonmi hi fahsak tuk hlah usih. Kan rum zong ah hin Pathian nih mi tahchunhnak ah a kan hman sual hnga maw ti hna zong hi ruah pah ding si ti kei ka ruat cu kei cu. Cucaah cun hal hau lo, zeihmanh hal lo. Kan Pathian cu a nawl te tu ngai ko usih. Pathian lo Pathian lawmhter kan timi cu a nawl kan ngeih zong cu a ngai ti cu kan ngai kho he lo cu kanmah nih cun a kan ngeihtertu thlarau kha lawmhter peng ko usih law cucun Bawipa nih kan herhmi cu a kan pek ko lai ti cu kei zong ka zumhmi si. Amen.